Ассаламу алейкум. Вай Шелахь ду, хӀара улица Комарова, Курганная ши улица бара ши, от центра на выезд, атагӀа дӀабуьйна новкъа араболуш бара 2,5 километра. ДогӀа мосазза догӀу галбуьйлуш. Гравийный некъ бара, даьӀна иштта тӀаккха лелаш маршрутка ю. Региональный общественный фонд йолу обратиться а дина, иштта цара гӀо дина, биллина асфальт бу кхин 2,5 километра. Дела реза хуьлда Арпачна, цуьнан нанна Айманина. Ахмат! Сила! Ахмат! Сила! Ахмат! Сила! Аллаху акбар! Да, Аллаху акбар! Шу бераш нахана аш тахана примерно хӀокху асфальт биллича, цу остага шен кевнна сир хьаькхча, бух сир хьаькхча, вид хаза хир яра, постоянно цхьа хӀума шен марзвелла мегаш хуьлу цунна. Цо и цӀандина хаза дӀахӀоттийча, тӀаккха и бехделча гур дара. Шен-шен кетӀе каждый цо цӀанйича, хӀара цӀанъелла ю. Районан куьйгалхой а баьхкина, некъаш тӀе дохкуш массо а олуш, тхуна некъ биллина, аха некъ биллина, со тоьа некъ биллича, оха некъана тӀе оьшуш долу, некъ йистош, кетӀош, наха цӀанйича. Шен кетӀахь хаза хилча, шен кетӀахь чохь хаза хилча, тӀаккха оьзда хуьлу стаг Ӏаш. Дела реза хуьлда царна, иштта тхо бистхила дӀа а бахана, массеран дегнашна там бина цара, тхо а реза ду оцу балхана. Дала тӀаьхье беркате йолу белхан.